ila hadrati sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa qarabatihi wa zurriyatihi ajma'in wa tabi'in wa tabi'at tabi'in wal audi wa syuhada wa salihin khususan lil imami qutbil maqami sultanil audiyah Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa ila ruhi qutbil ahwali Sayyidil Imami Abi Yazid Al-Bustami qutbil ulami Sayyidil Imami Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdullah Sayyidi Syekh Muhammad Rashid bin Abdullah Al-Bajri Sayyidi Syekh Muhammad Zain bin Abdullah Allah Al-Karim yataghashshaw bir rahmah wal maghfirah wa ya'ali darajat bil jannah يعد علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا ذريتنا من بركاتهم ومن بركة علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكراماتهم بسر النبي وآل النبي لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah, assalamu alayka ya sayyidi ya Nabi Allah, assalamu alayka ya sayyidi ya Habiballah, assalamu alayka ayyuhan Nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayah serta riayahnya kita dapat berkumpul kembali di dalam ruangan masjid yang mulia ini dengan satu tujuan dan niat yang sama, yaitu menambah ilmu pengetahuan agama lewat pengajian kuliah ba'dal maghrib yang selanjutnya semoga Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan taufik dan hidayahnya kembali kepada kita sehingga kita dapat mengamalkan apa yang kita kaji pada malam ini. Amin. Bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Menyambung kajian kita setengah bulan yang lewat bahwa Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala mengatakan wa'alam anna aslat ta'ati al-ilmu billah wal khawfu minallah wal raja'u fillah wal muraqabatu lillah. Ketahuilah oleh kalian bahwa pokok atau modal dalam berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala itu ada 4 macam. Yang pertama al-ilmu billah, pengetahuan tentang Allah atau yang disebut dengan ma'rifatullah, mengenal siapa yang kita taati, mengenal Allah siapa yang kita sembah. Ini sudah kita bahas seadanya. Yang kedua wal khaufu minallah, rasa takut
Allah. Yang ketiga, warraja'u minallah, berharap kepada Allah. Yang keempat, wal muraqabatu lillah, bermuraqabah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mari kita bahas, kita telaah, kita kaji satu-satu. Karena ini modal kita dalam berbuat taat. Tanpa modal kita pasti rugi. Maka taat yang tidak ada modalnya dipastikan taat itu akan sia-sia. Modal yang pertama adalah al-ilmu billah, mengenal Allah. Sudah kita bahas seadanya. Yang kedua adalah al-khaufu minallah, takut kepada Allah. Jadi ketika kita berbuat taat kepada Allah, salah satu contoh berbuat taat kepada Allah Ta'ala itu adalah melakukan ibadah yang dipardukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohnya sembahyang 5 waktu. Kita sembahyang Isya, modal yang pertama adalah kita mengenal siapa yang kita sembah. Modal yang kedua adalah al-khaufu minallah, ada perasaan takut kepada Allah. Takut apa? Nah, takut ini ada beberapa macam. Mungkin satu, takut kalau ibadah yang kita lakukan ini, sembahyang Isya yang kita kerjakan ini tidak diterima Allah. Atau takut dengan kemurkaan Allah, atau takut dengan azab dari Allah. Kita ambil contoh sembahyang. Dalam sembahyang adalah bagian taat. Ada perasaan dalam hati kita ini takutan, khawatir sembahyang kita ini tidak diterima Allah. Dengan kata lain, ditolak oleh Allah. Karena kalau sembahyang kita ini ditolak oleh Allah, berarti dipastikan ibadah sembahyang kita itu tidak memenuhi standar atau tidak memenuhi kriteria yang harus diterima oleh Allah. Nah, kalau sembahyang kita ini ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka otomatis satu, manfaat atau fadilat atau keutamaan sembahyang itu tidak akan kita dapatkan karena gagal. Nah, sedangkan keutamaan sembahyang itu sangat banyak. Yang salah satunya sembahyang itu kan menjadi bahasa dalam kehidupan, itu menjadi tanha anil fahsya'i wal munkar. Dia bisa berfungsi di dalam dirinya ini, bisa mencegah daripada berbuat keji dan berbuat mungkar. Di antara manfaat sembahyang itu adalah Allah berfirman dalam Al-Quran, aqimus sholah li zikri, dirikan sembahyang untuk mengingatku, mengingat Allah. Kalau benar sembahyang itu mengingat Allah, maka Allah menjawab dalam ayat lain, ala bizikrillah tatmainnul qulub. Ketahuilah oleh kalian, kalau hati kita ini, jiwa kita ini ingat dengan Allah, itu akan menjadi penenang, menjadi penentram terhadap hati kita. Maka jiwa kita ini menjadi tenang, jiwa kita ini menjadi tentram,
jiwa kita ini menjadi lapang. Itu kalau sembahyangnya diterima, sembahyangnya tidak ditolak oleh Allah. Nah, kita khawatir sembahyang kita ini ditolak oleh Allah. Lalu kekhawatiran itu memicu kita agar sembahyang ini dilakukan dengan baik. Dilakukan dengan baik itu adalah pertama sesuai dengan tuntutan fikih bagaimana sembahyang yang sah. Mulai rukun kaulinya atau rukun kauli, bacaan yang dibaca itu benar. Artinya mulai takbirnya itu kita mengucap sesuai dengan tuntutan fikih. Mulai takbir nih kita sudah bujur, sudah Allahu Akbar, sudah bujur. Kemudian rukun kauli yang lain, bacaan Fatihahnya alhamdulillah bujur. Karena kita sudah belajar lawan guru bagaimana cara membaca Fatihah yang benar. Ketika membaca tasyahud, alhamdulillah bacaan tasyahudnya benar, syahadatnya benar, sholawatnya benar, salamnya benar, semua rukun kauli dibacanya dengan benar. Karena khawatir dia kalau bacaannya tidak benar ditolak oleh Allah. Karena fikih aturannya begitu. Jadi kada bisa kita asal baca bacaan tuh kada bisa. Satu. Yang kedua, karena khawatir dia sembahyangnya itu tidak diterima Allah atau ditolak, maka dia akan berusaha sebaik-baiknya melaksanakan rukun fi'li. Rukun fi'li, rukun perbuatan. Bagaimana rukuk yang benar, bagaimana i'tidal yang benar, bagaimana tumakninah yang benar. Karena dia takut kalau sembahyangnya tidak benar, dipastikan ditolak Allah karena kada benar. Rukuklah dengan benar, Allahu Akbar, minimal benar itu bebungkuk. Bebungkuknya itu sampai terulur tangan kedua lintuhut, diletakkan atau tidak diletakkan itu sudah sah. Sudah benar, sudah. Tinggal penyempurnaan dengan sunnah-sunnah di dalam sembahyang. I'tidal, sami Allahu liman hamidah, benar tegak. Benar tegak, kadang sami Allah bebaya tegak, sujud sudah. Jadi kada benar. Sami Allahu liman hamidah, tegak, bujur kembali dulu. Kemudian tumakninah. Arti tumakninah itu sukunun ba'dal harakat. Ada diam dulu sebentar setelah bergerak. Bahasa kadulun praktikan berdiri gini aja nah. Sami Allahu liman hamidah. Anda begana dulu setempat, begana itu tumakninah. Ngarannya begananya itu seukuran waktu membaca subhanallah beberapa detik aja. Ya Allah liman hamidah, bertahan tuh mat. Hanya sujud Allahu Akbar nih anda. Ya Allah liman hamidah, Allahu Akbar. Nah itu nang rajin tarawih itu. Di dalam tarawih ini nang dikhawatirkan tumakninah saja. Kita tarawih itu kan masalah Fatihah laju itu kan jadi masalah. Asal hurufnya benar. Kemudian yang kedua itu kadang mengganggu sahnya juga. Umpama dalam membaca Fatihah itu kan dalam hukum fikih sunat tartil. Dalam Al-Quran Allah berfirman waratilil Qur'ana tartila.
hendaklah kalian membaca Al-Quran itu pakai tartil. Apa yang dimaksud tartil? Tartil itu adalah qiraatul ayat ba'da ayatin, membaca tunggal ayatan kada bersambung. Nah dalam tarawih kita hilang tartil. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ada bertartil itu? Kalau bertartil itu tunggal ayatan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Tunggal ayatan itu tartil. Tapi wajibkah? Tidak. Kada wajib. Cuma bila kita kada bertartil lalu talanggar sunnah. Talanggar sunnah hukumnya makruh. Nah lalu meninggalkan tartil hukumnya makruh. Jangan kita tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kada bertartil lalu. Allahu akbar. Hilang tartil tuh. Sahlah, sah. Artinya orang membaca Fatihah dengan wisal nyambung. Ada nang sekali hendak kaya melihat nang bahasa nang di apa itu di YouTube kah nang pina laju banget itu, nanya jelas kada bertartil. Tapi selama hurufnya kana sah aja, sah aja. Dah bahasanya kada merusak sembahyang, cuma kurang sempurna dalam kesempurnaan sunnah sembahyang lah. Tetapi kalau luput bacaan biar bertartil bacaannya kada sah, maka sembahyangnya kada sah. Nah berikut rukun fi'li. Rukun fi'li nang sering ditinggalkan oleh orang ini, kada diperhatikan oleh orang itu adalah tumakninah. Tumakninah harus ada tumakninah ruku. Allahu akbar, Anda bertahan sebentar. Sami Allahu liman hamidah, bertahan setumat, anyar sujud. Kada Allah bersambung lerus. Nah itu kada tumakninah. Kalau kada bertumakninah sesuai dengan aturan fikih, maka sembahyang itu otomatis kada sah. Maulah diterima Allah. Enggak dosa itu kada mau diterima Allah, dipastikan ditolak oleh Allah. Maka ketika kita khawatir punya ilmu dalam taat ini, khawatir ada rasa takut ditolak oleh Allah, ayo bacaan kita bujurakan, ayo gerakan kita dalam sembahyang kita bujurakan. Itu nang seorangan. Nah ketika kita berjamaah bujurakan juga, khawatir sembahyang berjamaah kita ini kada sah atau ditolak. Sembahyang kita berjamaah ini nang banyak menghilangkan pahala sembahyang berjamaah ini adalah al-muqaranatun bil imam. Kita ini katuju maimbahi imam. Bahasa fikih imam lawan makmum itu, arti makmum itu mengikut imam. Mengikut imam itu sampaikan dulu imam, hanyar inya tuntung. Umpama rokok Allahu akbar, sampaikan rokok dulu, hanyar rokok. Sami Allahu liman hamidah, tuntungakan dulu ini imam ni itidal, hanya itu ngaran mengikut Allahu akbar. Sujud
sampaikan dulu Allahu Akbar, sampaikan dulu imam ke tempat sujud, hanyar kita turun. Ada ini lintuhut tak imbai turun, itu kada benar dalam berjamaah. Bergerebaknya itu imbai, turunnya itu tak imbai, itu lintuhut tak imbai turun, cuma sujudnya benar. Itu dulu imam hendak berdahulu kada berjamaah. Mestinya dalam fikih itu sampaikan dulu imam ke tempat sujud, sampai ada sujud hanyar turun. Itu yang disebut dengan mengikut imam. Itu cara berjamaah. Maka ketika kita hanya muqaranah bahasa fikih, maimbai imam, imbai diketanya selisihnya. Mau digaya imbai ya? Itu menghilangkan pahala berjamaah. Hilang pahala jamaah. Nah gitu. Tadudi bahasanya kita ini tadudi pada imam bolehlah. Maklum kita ini manusia ini berbeda-beda. Ada nang gerakannya cepat, ada nang lambat, ada nang bacaan agak cepat, agak lambat. Tuh kan gitu. Bolehlah terlambat sedikit kada apa-apa. Dalam fikih seorang makmum boleh aja tadudi dari imam selama tidak 3 rukun yang panjang. Tuh kada apa-apa tadudi. Arti kada apa-apa tuh kada merusak sembahyang. Yang kedua kada merusak pahala berjamaah. Ini kita sujud, imam bangkit dari sujud, Allahu Akbar, kita terlambat bangkit kada apa-apa. Kada apa-apa. Itu belum ketinggalan lagi. Begitu imam sujud, pulang sujud kedua, kita nyerta duduk antara dua sujud, tak tinggal serukun, itu pun rukun pindik aja ngarannya. Kada apa-apa juga. Kada merusak sembahyang, kada merusak pahala jamaah. Nang merusak pahala jamaah itu bahkan batal. Satu, kalau kita mendahului imam. Kalau kita tadudi 3 rukun nang panjang itu bisa batal. Kalau kita maimbai imam, baimbailun imam turun, nah ini merusak pahala jamaah. Kita khawatir, kita takutan kesempurnaan sembahyang kita ini kada bagus. Maka dengan rasa takut itu kita memperbaiki bahasa kita, peraturan fikih, kesempurnaan syariat ngarannya. Kesempurnaan syariat dalam sembahyang. Nah makanya timbul belajar fikih nang benar, nang gaya Pak bahasa. Kalau bahasa simpel ringannya itu kan gitu. Nah ujar Rasulullah, sallu kama ra'aitumuni usolli, sembahyanglah kalian seperti atau sebagaimana kalian melihat aku sembahyang. Kalau bahasa umumnya, bagaimana kita ini sembahyang seperti Rasulullah. Kita aja mulai berdirinya, takbirnya dan seterusnya. Ini syariatnya nih, sesuai dengan Rasulullah. Bila ini sesuai dengan Rasulullah berarti baik. Nah berikut, kita ada takutan kalau sembahyang kita ini ditolak oleh Allah. Nang kaya apa sembahyang ditolak Allah? Walaupun nih piana kita bagus sudah berdiri, ini bagus sudah, wah bagus sudah berdiri dengan sunnah Nabi. Mulai batisnya ini nah bujur ma'arah kiblat tuh sunat tak. Babi rangkangnya ini nah sesuai nah sakilan aja nah bagus. Kadang kayak itu nah batis. Abang kayak ini kan kada sunat tuh bujur nama arah kiblat jari usul asabi ngarannya.
ujung-ujung kaki kita, jari kaki kita nih mengarah kiblat, itu sunnah. Nah sekarang benar sudah, mulai berdiri sampai apa tuh bujur sudah diterima Allah leh kada, itu baru sah aja. Setiap sah tuh belum tentu diterima. Sama kita tuh melamar gawian, sah sudah diterima leh belum tentu. Mungkin ada lagi persyaratan lain-lainnya supaya diterima. Makanya ada ngarannya, ada beberapa macam supaya sembahyang kita ini diterima Allah. Berapa macam jar? 4 macam. Nah setelah itu tadi 4 macam lagi kita itu sah sudah diterimanya. Ada dulu belum lagi, kalau hendak diterimanya penuhi lagi 4. Nah Pak, pertama ayyakuna maudu'u sujudihi wa malbasuhu wa mad'amuhu wa masyrabuhu halalan. 1, tempat nang inya sujuti nih. Bila masjid nang kita sujuti nih bang, terserah masjid kah, langgar kah, sajadah kita kah, nah termasuk sajadah nang kita sujuti ini nah halalan, halal. Makanya mohon itu dulu. Kemudian wamal basuhu, pakaian nang dipakai nih halalan, halal. Oleh karena demikian ulun sering menyarankan, yang jelas lawan ulun dulu, tapi ulun kada bersuuzan, berhati-hati ja. Mun ada haja bahasa ulun mohon maaf, mun inya basembahyang ini baik mencari apa nang difirmankan Allah dalam Al-Quran, khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Kata Allah, khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Ambillah pakaianmu yang paling baik dan paling mahal ketika kamu sembahyang. Jadi kada bapak orang nang tapih bihais 3 juta lah sembahyang, kada bapak. Ambil nang paling baik. Biar hendak sembahyang ini yang paling baik ambil. Sunat larang gak apakah? Sunnah dulu, tapi ingat halalan, halal maka dulu. Itu kuncinya halal. Oleh karena demikian mohon maaf, sekali lagi ulun mohon maaf bahwa mun kawa kita sembahyang ini kada usah nang baju partai ini tuh. Ulun kada nyambat partai mana lah, kada usah nang dibari mukana mukana nih dibari orang musim ini busiha ini nah mohon maaf mun ini masuk bagian suguk haram gak ada? Haram gak ada? Haram. Nah anu mukana nah lawan anunya yang gak sembahyang tapi tolongin nah cucokakan ini jar suguk nih, suguk nih para yakin. Kira-kira kau aja kalau kita nukar mukana itu kau aja kalau tangan 200 100 tangan 200 kan baik kayak sudah. Aduh usah. Ini urusan sembahyang nih, urusan ibadah nih, urusan taat kepada Allah nih. Munahan kapohomaan ayo hadah ang tilasan besiang hagan tilasan ini ahija. Nah gitu tuh. Kenapa? Ayakuna halalan. Jangankan pian mohon maaf 100%. Nabi bersabda, ini hadis,
manishtara sauban asyarata darahima. Kata Nabi, siapa nukar pakaian, taruh kita nukar gamis lah, bini-bini nukar mau kena, harganya 100.000, anggaplah 100.000 lah, kita ambil murah aja lah, 100.000. Fihi dirhamun min haramin, di dalam 100.000 itu 10 dirham itu 10.000 nang haram. Kada seberataan kada 10.000 nang haram. La yakbalullahu sholatahu madama fihi, Allah tidak menerima sembahyangnya selama itu dipakainya. Mun itu aja terus dipakai sembahyang, Allah kada nerima sembahyang walaupun sah, walaupun baik sembahyangnya. Sembahyangnya sah tapi kada diterima Allah. Artinya mohon maaf, urusan taat, urusan ibadah maunya kita nih apik, apik lah. Makanya bahasa anu nih, kada asal kada asal-asalan terima nih, terima juga, maksudnya kada asal pakai. Dasar pakai. Nah, kita pastikan dulu nang kita sembahyang ini sajadahnya ini nah halal. Papan nang didiri sembahyang nih halal. Halal. Wa malbasuhu, pakaian, nah pakaian ini nah barang kita pakai, tapi baju kopiah halal. Wa mat'amuhu wa masyrabuhu halal, makanannya halal, minumannya halal. Satu, baru satu. Empat dulu nang dipenuhi hanyar diterima setelah sah. Setelah halal, alhamdulillah. Halal ini halalan thayyibah, mana halal harat pulang, wah itu kada kisah lagi. Ejabian mohon maaf, bahasa orang ini sembahyang nang tapih bihaiskah, harga 10 juta lah, harga 50 juta kah? Nah pangulun ada melihat video pian tapi bihais 50 juta, oh majulun 50 juta nenek, tapi juga 50 juta. Ada aja, ikan apa silakan. Aja yang penting halalam thayyiban, halal baik. Hakan sembahyang juga nenek. Daripada kita ini ketika kita bermuamalah, berjalanan, apa pakaian harat banget, lepis harganya 1 juta, sembahyang tapi harga 100.000, kena paling nih. Wah suruh berjalan hem, bajunya hem, harga berapa jar, tahajuan 2 juta, sembahyang baju gamis nang larang. Allah nyuruh khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ambil pakaianmu nang paling indah, paling baik setiap kali sembahyang. Tapi pokok utama tadi halal. Satu. Yang kedua, ayyakuna khasyian, sembahyangnya khusyuk pulang. Sembahyang taat yang kita lakukan nih khusyuk. Nang kayak apa jar khusyuk tuh? Khusyuk tuh nang paling ringan aja nah, sudah ulun paling ringan aja sudah, mun kayak ini dah sulit lagi. Satu, khusyuk itu sukunul jawarih,
anil harakat. Dulu dalam sembahyang jangan ada gerakan di luar sembahyang. Teman-teman begaru, nah napa-napa sembahyang. Bergerak tangan ke situ kemari, apakah ini satu anggotanya kada khusyuk. Yang kedua hati kayak apa dalam sembahyang? Hati supaya khusyuk gampang. Sebelum takbir ingat gitu. Jangan asal takbir, jangan. Kalau bahasa orang tasawuf itu jangan takbir dulu kecuali engkau benar-benar menghinakan diri, mengecilkan diri, membesarkan Allah. Ya sudah kayak ini aja, itu bahasa rumit, bahasa paham aja nyaman. Ingatakan kita ini berdiri sembahyang, Allahumma'i, Allahu naziri, Allahu syahidi, sesuai rukun sembahyang. Rukun sembahyang itu rukun qalbi, rukun kauli, rukun fi'li. Rukun qalbi itu hati, niat. Rukun kauli itu dibaca, bacaan Fatihah. Rukun fi'li itu gawian, ruku', i'tidal, sujud. Nah, itu hubungannya lawan sifat Allah, sifat 20. Hati kita ini diketahui oleh Allah. Bacaan kita didengar oleh Allah. Perbuatan kita dilihat oleh Allah. Nah, ingatakan hendak sembahyang tuh Allah melihat aku, Allah mendengar bacaanku, Allah mengetahui hatiku. Ini ringan banget ini nih, kalau bahasa dalam kitab nih ilmu awam aja nih nek. Yang awam aja ini. Udah anyar Allahu Akbar. Nah, usahakan pikiran kita kada keluar dari sembahyang. Khusyuk tuh. Pokoknya asa jangan keluar dari urusan sembahyang aja. Ama ingatakan bacaan aja kah? Mengingatakan apakah? Pokoknya jangan pikiran hati ini jangan keluar dari sembahyang ini nah. Khusyuk tuh. Walaupun tingkatan khusyuknya belum kualitas nang apa, iya sudah khusyuk lah udah. Dua. Yang ketiga kita tuntungan nih. Ini kan masalah khauf aja nih. Nang ketiga ayyakuna khalisan, khusyuk ikhlas pula. Halal, khusyuk tapi kada ikhlas sembahyangnya. Harap ditolak Allah Ta'ala juga biar sah sudah. Nang kita pakai ini halal sudah, khusyuk sudah, tapi kada ikhlas. Kenapa kada ikhlas? Kita sembahyang masih mencari perhatian orang. Ulun cuma menggaris besari kini jenah lah. Urusan ibadah jangan dikaitakan lawan makhluk. Urusan ibadah itu urusan kita lawan Allah. Tidak ada hubungannya dengan manusia nang manapun, tidak ada hubungannya. Jadi jangan mau empatakan orang. Artinya jangan minta perhatian orang lain, jangan ngalih lawan orang. Kenapa membawa orang? Ini ibadah hubungan kita lawan Allah. Orang lain mau menyembati apakah kada peduli kada ada juga hubungannya. Hubungan ibadah kita nih lawan Allah. Orang mau menyambat kulir beribadah ini dan itu dan sebagainya, kada ada hubungannya juga.
Kada perlu kita menanggapi itu, kada perlu. Kada perlu kita ini mencari perhatian orang lain dalam beribadah. Nang biasanya itu kita ini punya keinginan kada hendak dicap salah, kada hendak dicap buruk. Ini urusan ibadah, urusan hamba lawan Allah. Lamun guru ulun pian madahi ulun, tapi ini lain bang lah, riput memahami ujar kitin. Sembahyang nang paling baik itu sembahyang nang kada dilihat orang. Nyangalihin mun dilihati orang nih, kalau pindah hati ini hendak minta kah itu tupang udah. Jangan dilihat orang sih, sembahyang nang paling bagus tuh. Sembahyang yang jangan dilihat orang. Supaya apa? Supaya ikhlas. Jangan ada karena nilaian-nilaian pandangan-pandangan manusia ini. Kenapa? Kalau kada ikhlas ulun jawabakan dua dulu jawaban ulama biar anu aja, biar kita rasional aja. Ujar Imam Ibnu Athaillah, ini orang nang belajar hikam nih. Dalam kitab hikam tuh kayak itu nah. Innamal a'malu suwarun ashkhasun. Kita nih beribadah, beramal nih, itu bagaikan patung. Bagaikan patung aja, itu hanya replika aja. Ada manfaatnya lah, ada. Supaya ini bermanfaat, patung ini robot tuh bermanfaat, ini harus bergerak hidup. Supaya amal kita ini hidup, berarti diterima hidup tuh. Waruhuha al-ikhlasu, rohnya ikhlas. Bila kita ini beramal apa aja, sebanyak apapun kada ada ikhlas, itu sama patung-patung nang kada berfungsi lalu kada ada hidupnya. Nah supaya hidup, andaki rohnya. Kita ini mati tuh. Adalah artinya mati itu. Tidak ada artinya lagi, patak sudah. Bila hendak bermanfaat, hendak roh hidup, bisa makan, bisa minum, bisa membantu. Itulah. Bila inya ibadah kita ini hidup, hendak rohnya. Rohnya itu adalah ikhlas. Lalu ujar Allah Ta'ala, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Hanya saja nang diterima Allah Ta'ala itu ibadah manakah? Nang diterima Allah tuh nang ikhlas. Bukan banyak sedikitnya kada. Nang ikhlasnya itu nang diterima Allah. Orang biar 1000 rakaat kada ikhlas ditolak Allah, 2 rakaat ikhlas ini nang diterima Allah. Jadi bukan kuantitas ibadah tuh, bukan kuantitas, tapi kualitas. Nah itu tadi kayak apa jar supaya ikhlas. Berfokus saya kita. Pokoknya semata-mata sembahyang ini mencari ridhonya Allah bisa. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Hanya orang sufi kayak itu terus sebelum beribadah, ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Wahai Tuhanku, engkaulah nang ku tuju, ridhamu lah nang ku cari. Manusia biar mencela, jangan memuji, mencela aku kada peduli. Memuji kah, kada kah, menyambat baik kah, buruk kah, aku kada peduli. Nang ku cari dalam beribadah ini adakah ridhaka matlubi, ridhamu lah nang ku cari. 3 sudah. Yang terakhir karena waktu. Nang keempat adalah alla yakuna mu'jiban. Dia tidak bangga diri. Biar ikhlas tapi timbul bangga diri, rasa seorang pembaiknya, pembujurnya beribadah, nah iya kada jadi pulang ditolak diterima Allah.
nabilainya sembahyangnya sah, nang ampat ini ada secara keterangan dipastikan diterima Allah. Nah, kita beribadah khawatir takutan ditolak Allah, berarti kita berusaha memenuhi ini. Nah, hanya kena takutan neraka, takutan azab Allah. Nah, inilah dulu modal kita dalam berbuat taat. Salah satunya ibadah harus ada rasa takutan. Berikut ada rasa raja, anyar muraqabah karena waktu itu dulu nang dapat ulun jelaskan, ulun sampaikan. Terima kasih. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala ngampuni dosa-dosa kita, baik dosa zahir ataupun dosa batin, dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita dalam surga, dan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa ahli baiti wa zurriyyati wa bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman. Alhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu billahi min hali nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afazata daima fid din wad dunya wal akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.